Hello, Mising réngam, kumríksudung. Asha korung appíng aiyolung. Ngoto aiyolung baru. Mépo papola. Asolote ngokké agotké video nolum lutagéyai je ngoluk field, ngoluk mane exercise moldungké field asa ala ngolu exercise dém regular pé ilama bildungai. So ngolu eta bihek upai abangko lalento ngoluk auma, et bandor donyi ré ngo. Orok, lalenna so ngolu regular running dém tu ngolu itíl lupa. Orok itíl lupanam légapé ngolu sé alisém long jump pé ipé long jump sumkau dém, mane ngolu sémpé taglala tung. Sogung ngolu asa dulopé ojin kumain sogung ngolu apunar long jump exercise dém itíl lupa. Sé. Odokké ngolu running démpak suru long jump tani dé ko lamba lamba dura running dém igumam na ngolu rowom rokompé duta tinta angkle darap gela running dém ido. Odo video dém bonai gumang je ké camera ro mane lenmang. So, katok. Pang ngolukké ready kabong, sém porong démkak lala, tumai porong démkak nam ngolu labinam sudung kubong. Odokké, édé hoise. Édé hoise ngoluk Rakhuda. Bubung sé lamnam kuluisé mira, kam kuluisé. Sé ngolu sinam mongabla letu. Édé hoise, édé 17, 18, 19, 20. 20 foot dém ngolu molla tu. Mane ngoluk panjon so, ako 20 foot ko sumda. So léngkan biye katílu to, skip mapé video sé. Sé ngoluk Rakhuda, bí Assam Police légang édé practice dém moldo. Bíkké target Assam Police émda. Hi ém kutoka. Édé target bíkké Assam Police. Orokké sé ngolukké 20 foot ko sumna dé. Bí kamandu émsuda audé. Asha koro bulu hopon kídí puron hok. Orokké sé ngolukké bíkké CRPF, Indian Army. Pura jus ladung tani kílísé. Eibar bulu jitu neki vacancy goi huwa dém layarung émda. Kosto modu bong de ko kílísé. No lajak mangkutoka baru. Suk barika homoi so pila lumda gomsin bulu je enekua eta upai ko lalen gela. Lamté jam bulu mane apunar sumko mopak lukto. 15. 16. 15, 15. Bí 16 sumto. Boriya. Na sumkutaka kamando. Wow. Wow, just wow. Bípak 16 bengkeram ta baru arajak dungka. Sé, ngolukké akop sumbon tu gede, sebele apunar future commando bong kangkelang kada sumya. Bítu 20 foot ko sumda. Aga bum ngolu taiye je apunar bí je 20 foot ko sumna rang na kap sumna rang kap sumna man. Ngolu kapil sumna man. Kolo aja hikiye tat taiye bum. Kalu ta. Wow, wow. Talia, talia, yapang bibito. Bí mane, bí 20 foot ko sumto bí. Ei, 20 foot ke? 20 foot. Aro bum tatke bí je 20 foot ko sumna dang ne. Ei, commando. Lukutoka. Ne no je 20 foot ko sumna dang ne no baru agot dokké sumnam hikida ne okolai no mane lukang kutoka. Okai, mane okai tips duné nokkém je no je ngolu je sumna mane 18 foot ba আপোনাৰ ngolu tu 15 mé mépoman, no je 20 foot ko sumpak lagdang na, aja lukang kétoka. Are sumnam dé mane dugnam dé ajjo milipai. Dugnam dé 1 meter dokka dukpana mane, mane feel pai mane practice lagidang na. Acha. Odokké আপোনাৰ speed pé dukpai sage. No mane bolokké direct speed pé dugé pona. Bolokké ajo dugé na, odokké ekdom jiman pare sob dugé mane speed pai. Acha. Mane bík lukam dé sémpé mane bík bolokké starting na mane ajak aso aso dugela. Odokké আপোনাৰ jitu neki ani do píngkabong, odo pura speed pé dugela mane আপোনাৰ pura energy dém logai logai sumpak lukpéna, odo mane 20 foot ko dédam na buluto. Aro sémpé ngoluk dolu so kokang kalu dé sémpé mane sémpé lubona upai kamang, bulukém supak mane asa field dém lumpagai luktak boda. Odokké asha koru buluk kosto kalu sé edin sofol hobo lage. Émpé kosto lumílo আপোনাৰ bí edin émpé sofol iyé. Odokké video sém ségolok lo porubo, odokké mane karon ngopak ajak sumi supoyé, buluk lagedéla. Bye. Mising raga mura, Mising. বঢ়িয়া, সাবাস। 16.5 মাৰিছে।